Nøngmaq shvngbe nø Kristuò góng, nøngmaq shvngbe nø tiq gǿ taq rvgaq a lì nø zìdvng màbú ngì, shvngø̀mré màbú ngì we ínìgø nøngmaq shvngbe nø tiq góng wa íshàe wa we dang kèní nònggùn zí mvyv́nge. 1 Korintu kàru 12 tut 12 ciq 13 ciq svng tiqdø rølv́m waí. Góng nø tiq lòng wa í we dvgv̀ng mvme vl pà dø, vrá góng dvgv̀ng mvme luq nìgø tiq góng wa í pà dø, Kristu taq nø welòng dø íe. Kadø íe wani nøngmaq nø Yuda vsvng ínìgø, Heleni rì ínìgø, vshuq ínìgø, pèjøngcèrì ínìgø, shvngbe nø góng tiq lòng wa í lúnlv́m rvt, shànshér pvlàcè tiq gǿ taq kèní wa tiqløp lú nì we íe. Wa nø Poloí, dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mré svng shvri yà ngà we kà íe. Nøngmaqí shv́yé Korintu shvngø̀mré nø, ngà nø Polo mèpvng cv̀ne, ngà nø Apolo mèpvng cv̀ne, ngà nø Yesu Kristu mèpvng cv̀ne wa nø vzí vrùng wa we v̄le. O angmaq kàgvp vm we taq gø màbóng dø vm we. Kàgvp svng màpǿ paq, màpǿ shashaq vm we. Ang dang dang taq gvzá angmaq taq vzø̀ng we vl nø, angmaq yv́ng kèní tiq gǿí Polo svng yalòng shá dvzá rò nø, shvri kàru shvriò yv́ng kaq Poloí vwà ngò we, shvngø tnò we. Nøngmaq nø màbú ngì we ínìgø, dvdvm dvdøt we, dvdvm nøt taq màbú ngì we ínìgø, nøngmaq shvngbe nø tiq góng wa íshàe wa nø nònggùn zíò we kàciq íe, kà íe. Inìnø yv́ng kèní nøngmaq dènila nøngmaq dvpvt zǿmdv̀nglv́m dø í we vní kà svng lù nø nònggùn zí mvyv́nge. Nvmbat tiq taq nø, ya nvmbat tiq yan taq shø̀ nò dø o. Nøngmaq shvngbe nø tiq góng wa íshàe wa nø nøngmaq shø̀ nì we ó nø, nøngmaq tiq gǿ wa wa dvdvt kaqshì màshvla. Ya tiq góng í bǿshà we í rvt nø, yalòng góng kèní vdè wa wa rvlshì nø vl màshvla wa lòng nøngmaq gvzà vchvk we íe. Nøngmaq ya nvmløp móng svng tuq ráshà ke kapà tiq lòng dvdvm rǿnshì, yv́ng lúnshì má wa kvt nø individualism wa lòng o. Vdè nø vdè kaqshì nø vl we. Gvzá yagaq taq nø welòng vna zønlì tiq lòng dø angmaqò dvhø̀ taq wedø vl we yv́ng lúnshìe. Rvcv́ng cèrì tiqmaq svng nà nø Yesu mèpvng ècv̀n we rvcv́ngcè èí ma? Èrøt daqò ke, ǿngàe. Rvcv́ngcè ǿngàe wae. Iwe, ini kànoqgú taq nà dèzømshìe, kànoqgú svng èdìe wa èrøt daqò kvt, kànoqgú svng gø ngà mvdø̀ng. Pàwá wa kvt nø, o, svra pè maq nò mvkrak rvt nø, mini shvngø̀mré rì nò mvkrak rvt nø, o, fellowship mvvl rvt nø, ang dang dang taq shaqcv̀m we shvngø̀mréò shaqcv̀m lòng svng yà ngò nø, ang nø we noqgú svng mvdì nø, kànoqgú svng gø mvdì dø, vdè nø vdè chø̀m yv́ng wa vl nø, rvcv́ngcè ǿngàe wa rì gvzà yv́ngshìe. Nøngmaq ashaq pv̀n rì dø tiqdødø vzø̀m nø vl we gvzà mvvl o. Vdè nø vdè, nà nø nà, ngà nø ngà, nà nø nà bv̀nlì, ngà nø ngà bv̀nlì. Tiqkvtkvt vchaq ke vhø̀me wedv́ngte wa íe. Tachø̀m tale vce ke we dvmv̀n we wedv́ngte mvvl. Chø̀m nø gvbá chø̀m rì taq vsvng nø tiq gǿ wa vl we. O, wedø gvzà vsvng kaq màbamshì we. Vsvngò bv̀nlì svng nøt mvlúm we, vdè nø vdè cúnshì we, yadø í we yv́ngshìe. Í we yalòng nø shagóng ku kèní èyà ngò kèní nø gvzà shvla we tiq lòng nø í we. Rvcv́ngcè tiq gǿò lap kèní èyà ngò, mòngkà kèní èyà ngò kvt nø yalòng nø màdu we tiq lòng íe wa lòng shá lúnshìe. Pàwá wa kvt nø tolv́ngshø̀n bǿshà dø nøngmaq nø Kristuò góng íshà kvt nø dvgv̀ng rì wa íshàe. Kvt nø kàshvtún nø yalòng wur táng nø ètut bǿò kèní nø, ya góng lòng kèní ètut bǿò, èrv́l bǿò kèní nø, yalòng nø ang nø cúnshì màshvla. Ang nø shì yv̀m we íe. Nøngmaq vne gø yalòng góng taq vcaq we vne lòng gø nøngmaqí lùì nø, lù bǿì kèní nø, yalòng vne nø shì yv̀m we íe. Wepadø í dv̀ng wa. Dèní yv́ng kaq Poloí nøngmaq nø Yesu Kristu taq shànshér tiq, shànshér pvlàcè tiq gǿ taq kèní tiqløp dún bǿshà we tiq góng rì íshàe wa nø shø̀ nò we taq. Yalòng nø kà shvbung mví, ang jǿng nøngmaq íshà lòng íe. Kàshvtún ya brìmrøng, brìmtø̀ngó, shvngø̀mréó shvbú ngò we v̄le o. Nøngmaq nø ya dvgv̀ng rì íshàe wa o. Yalòng nø kà shvbung íe. Í we yayv́ng kaq Kristu góng wa lòng nø nøngmaq ang jǿng íshà lòng íe. Wervt nø yv́ng kaq shvngø̀mré wa we kà lvjø̄m svng gø nøngmaq Rvwàng ku gvzà shvngshvng wa íe, ngø̀m we o, tvshvngømshì we, Gvray kaq noq ngø̀mlv́m dvpvt tvhǿmshì we, angré, vsvng angré wa lòng gvzà angò mùyín kà lòng svng krá kèò we bø̀ng tiq lòng èí íe. Church wa we kà ang lvjø̄m lòng gø Gvray kaq noqlv́m mvngúshì we, mvzuqshì we vsvng loqsoqrì svng shø̀n we íe. Tiq gǿ kaq church wa nø shvngø̀mré wa nø shø̀n màshvla. Tiq gǿ wa kaqshì lòng kaq shvngø̀mré wa shø̀n màshvla. Ang mvdò kaq shvngø̀mré wa shø̀n í we íe. Wedø pa wa pa we, wedø tiqdvchá 1 Korintu 6 tut 19 ciq taq namaq shagóng nø shànshér pvlacè chø̀m íāòe wa ciq svng èyv̀ng daqò kègø nà góng nø mvwa namaq wa we taq ang mvdò svng shø̀n mvyǿ we íe. Nøngmaq nø nøngmaqí cí ngì we nø ngà góng nø shànshér pvlacè góng íe, nà góng gø shànshér pvlacè góng íe, nà góng gø shànshér pvlacè vl we góng íe. Vdè tiq gǿ kuwa dvdvmshàì we íe. Chaq wa nø nøngmaq shvngbe nø ang mvzuq ku yalòng taq nø shø̀n mvyǿ we íe. Nøngmaqí cí ngì lìng wa vléshì we nø mv-í. Iwe nøngmaqí yadø nøngmaq shvngbe ang mvzuqshàì we yalòng taq shànshér pvlacè v̄le. Yalòng nøngmaq mvzuqshàì we mvdò yalòng nø shànshér pvlacè góng íe wa we. Shànshér pvlacè v́l rà mvzuq mvngūshì rà íe wa lòng nøngmaqí yalòng svng gø cing gvlv́m vchak ngàí. Wervtnø shóngshvng we vnvm rìe. Nøngmaq nø vdè tiq gǿ wa kaqshìlv́m mv-íshà. Nøngmaq shvngbe nø Kristu vdòng taq tiq góng wa íshà padø nøngmaq nø shvngø̀mré tiq lòng lòng taq tiqdø tiq mòng wáshì nø vzǿm rà we shaqcv̀m gǿ vl nìgø tubum we vdè tubum ke we tasv̀ng tale dabang ke we pawa kvt nø shvngbe nø tiq góng wa íe. Vrá yv́ng kaq tiq lòng nøngmaq nònggùn zí mvyv́ng we nø vdè shvngø̀mré wawa dìng rà dø nøngmaq dvdvmshàì we tiq kvt vl shàò we. O ya nø mìn móng taq shvngø̀mré vshaq ni dvgvp taq yalvp shvngø̀mré svrarì shø̀n we taq nìgø nøngmaq nø rèhiq bǿshà we shvngø̀mré rì íshàe wa nø shø̀n e. O kvt nø nøngmaq nø rèhiq bǿshà wa we o nø nøngmaq nø ang jǿng dìng we shvngø̀mré kvt nø kaqshì bǿì we o dvgá kaq í rì svng nø la màrvhiqò rì wa kèní nø vjá bǿì we shvngø̀mré wa nø nøngmaq shø̀n í o. Ikvt nø ulvp shvngø̀mré svng ètaq shø svrarì shø̀n we gø wedøni shø̀n dà we v̄le. Wervtnø yalòng weni la taq nøngmaqí gø gvzà tong yv̀ngà í we kvt dvdvm daq akvt a nøngmaqí gvzà vlé yv̀ngshà we í daqí. Nøngmaq shvngbe dvdvmnøt màbú ngì rvtnø tiq ya kv́mnøt shvlē taq tiqdangdang màbú ngì rvtnø nøngmaq nø Kristuò shóngnøt kèní vjá bǿshà we mv-í. Wedøni Kristuò góng íe. Kvt nø wervtnø shø̀n mvyv́ng we nø deni nøngmaq rvgaq tø̀m taq shvngø̀mré angpv̀npv̀n gvzà v̄le. O tiqløp shvngø̀mré, AG shvngø̀mré, Kristu shvngø̀mré, Presbyterian, Methodist wa nø gvzà v̄le. O yarì gø nøngmaq Kristuò góng ni èí íe. Nøngmaq shvngbe tiq góng wa íshà we íe. Wervtnø nøngmaq nø vsvng tiq gǿ kù vdè wawa shvngø̀mré kèní kaqshì nø v́l màshvla padø vdè shvngø̀mré wawa vdè mèzuq mèngūshì we shvngø̀mré wawa shø̀ngshang kaqshì nø gø dí màshvla. Nøngmaq nø shvngbe tiqdø vzø̀m vzvp we fellowship wa sórí nøngmaq nø dí ràì we Kristuò góng dvgv̀ng rì íshàe wa lòng o yalòng nv̀mlat tiq taq nònggùn zí mvyv́nge. Vní taq nø ya vní yan taq shø̀nò we Yuda vsvng, Heleni vsvng, vshuq pèjøng wa nø rvwìnglv́m màvl wa lòng o. Ashaq dòng taq ashaq taq alì pv̀n shvngbe taq nø wedí we laqyà lòng gvzà yalòng laqyà lòng gvzà nøngmaq taq ang rø kvtshì we yv́ng lúnshì. Svng kaq zidvng rvwìng we dugǿ svng shaqré gǿ svng nø mvnú mvnaq vpǿì we kvt nø dugǿ gø svra gvbà rì gø mèpvng angó zidvng màbúng rì svng nø kà nò shǿn mvneshì ang nø ang shaq í dømshì we o. Rúngdv̀ng gø háng chv̀ng taq wa rúng mvyǿe. V́mlv́m aqlv́m rì gø shvla lòng wa v́m mvyǿe. Wedø í we zidvng rvwìng ké we v̄le. O nà nø shìgòng móng pè íe. O nà nø paqzí mèshà. O nà nø wedø lè o angdang dang rvt nøngmaq yadø rvwìng ké we gvzà vl we íe. Shvngø̀mré wa we taq yadø í we vl màdù wa lòng Polo nø shø̀n we íe. Ya nv̀mløp móng taq nø wedang nø tiq lòng shvlae. Ya nv̀mløp móng taq nø doctor degree lú nò rì, reverend í rì, reverend wa nø go dvzv́rshì we màvl, svra gvbà wa we, svra wa we, Pasta gǿ svng gø pasta wa nø godvzv́rshì we mvvl. Shvngbe nø bø̀ng gø ang rvp bø̀ng lòng tǿ mvrà. Angò nvmbat tiq bø̀ng lòng wa tǿ dv̀ng íe. Ang mezíò bø̀ng welòng wa tǿ dv̀ng íe. Kvt nø ladv́ng doctor pè tiq pè ínìgø doctor wa lòng shǿn mvrà. Peter wa nø shǿn dv̀ng íe. Kvt nø ayv́ng nøngmaq angshv́r tuq í kè nøngmaq gvzà nøngmaq dvpvt rvzaq we tiq lòng nø welòng íe. Svra maq rì svng èdi bø kè nøngmaq í nø svra maq íe wa í nø vpǿì nø shø̀n daq kè. Wedø mèdø dutshà ni, wedø mèdø dutshà ni. Nøngmaq nø tiq rvmnvng wa íshàe. O, teacher wa mèshø̀n ni, wedø mèshø̀n ni. Wedø wa í. Ngà bø̀ng nø kadvlvm Michael, í kì nø Michael, just call me Michael wa nø, o, nøngmaq ya mòngkà zòng cv̀nshàì we taq gø yadø doctor rì ècv̀n nàì. Doctor wa lòng bø̀ng lòng yadø lega nàruò nìgø angmaq mvshóngshì. Ngà svng Greek wa kì nø Greek wa wa tøngà wa nø, o, wedø angmaq shø̀nshì we vle. Kvt nø yadø í dømshì we, o, shvl vwvl wedø belaq rì gwashì nø gvzà svra gvbà í we, wedø í we mvvl tiq yadø zungmàng rì o. Adø rung nø dvmv̀n we yadø gvzà yadø zidvng rvwìng ke we mvyv́ngshì we tiq mong gø í dai. O, wedø rvwìng we ma yalòng gø vnvp we laqyà, angmaq o laqyà tiq lòng íe. Wervt nø shø̀n mvyv́ng we nø, o, shóngshòng we vnvm rìe. Nøngmaq nø yadí we màshvla we laqyà, rvwìng ke we laqyà, pvgaq ke we laqyà kèní gø nøngmaq lutshìlv́m dvpvt nøngmaq dvzaqshì ràìe. Rvt nø nvmløp móng kèní gø cv̄nshìlv́m rì vle. Akvt angaq shø̀n bǿngà we taq gø yadø màrvwìng ke we laqyà tiq lòng nø gvzà shvla we laqyà íe. Iwe vdè nø vdè kaqshì we laqyà, individualism wa we yalòng nø màshvla. Nø kvt nø nøngmaq mìn móng taq gø yadí rì mvme yv́ngshìe, yv́ngshìe wa we nø mìn móng mì ya ashaq rì taq gø gvzà yv́ngshì we nø ya gim pv̀n rì gvzà vl daqí, social media rì gvzà vl daqí kvt nø rvtø̀ zí mvneshì nò gusvng. O, vdè nø vdè chø̀m yv́ng ngaqshì nø ècé cécé rvtø̀ dvbe mvyø̄e. Wedø í we laqyà rìí ègømke daqshà rvt nø yarì nø màshvla we rvgaq tø̀mò laqyà rì íe wa lòng. O, yadø ya mòngkà ciq taq kèní vní kà lù dá ngí nònggùn lùshàì we íe. Íní rá tiqciq lá rø̀lv́m wa í. Ephesus wa nø líng yà ngà. O, Ephesu 4 tut 14, 15 ciq 16 ciq. Wedø wa mvtaq nøngmaq nø shóngnø ní kadøng shø̀ nì taq sórí pv̀n vrv̀m taq nøngmaq vgō í pè Kristu ang vdòng taq té vháng mvnshì ràì we íe. Tiq góng góngkøp nø angciq ang dvgv̀ng í dv́ngte sharín nø vzø̀m weí kadvgv̀ng gø vdu dø dvzaqshì kèní nø vgō í pè Kristu taq góng shvngbe nø shóngnøt vdòng taq tétǿng dvzá rò we íe wa nø. O, yv́ngciq yv́ng kèní gø ní shø̀mciq nònggùn zí mvyv́ng nvmbat tiq taq nø dønglòng nvng shóngnøt nø vka mvdaq we tiq lòng íe wa lòng shø̀n. Angkaq nø kadøng wa kùwa lv́ng yà ngà. Iwe ya English nvng mìn svng ervng eyv̀ng daq oke dønglòng wa lòng svng tvnu mvyǿ we dø ngàí cí ngòe. O, wervt nø ya Korintu kàru 13 tut taq shóngnøt mvshǿl taq yà ngì nìgø kapà wàì mvwàì we í nìgø shóngnøt màdá wàì kèní nø vhung íe wa kà shèngøt nì we vle. Wervt nø shóngnøt nø vchak vtvng íe. Pà wàì we í nìgø nøngmaq nø tiq kvt nø nøngmaq nø gvzà shvla we shvngøt kà shø̀ nìe. Gvzà shvla we shvngøt dìng we gvray mòngkà shø̀ nì we í nìgø vhapshàì nø. O, yadø shóngnøt màdashaq shø̀mná rí kù kèní shø̀ nì kvt nø vsvng kaq vtøplv́m bø̀n we íe. Wedø tiqshá nøngmaq yanila nø online rvgaq taq yadø bø̀ngté mvyǿ we vsvng rì gvzà vl daqì kvt nø tiq pv̀npv̀ncè vlúcè wà bǿì we í nìgø dvsházā bv̀nlì wà bǿì we í nìgø kapà wàì we í nìgø gvray mòngkà dvshá ngì we í nìgø mvkún mvkú nì we í nìgø vsvng í leqsháng vsvng í té laq yà ngò wa nø shá dvzv́rshì mvyǿì nø online taq hapshàì we vchaké mvyǿì we laqyà yalòng nø mòngkàó tashòl zvl í we laqyà tiq lòng gø íe. O, té svng í laq táò wa lòng nø shvlae í we nøngmaq vchaké mvyǿì we nøngmaq té svng í leqsháì wa we laqyà í nøngmaq wedø í we nøt mvcø̀n í wàì kèní nø vhung í we íe. Nø íe gvray í yà ngòe nø nøngmaq nøt mvcø̀n wa íe wa lòng o nøngmaq shvngbe sháì we íe. Wedø dvchá shóngnøt taq kèní wa nøngmaq nø wá rà we íe. O, gvray shóngnøt taq kèní wa. O, dvshá dvré íe wa we shóngnøt taq kèní wa. nøngmaqí yadø nøngmaq nøt mvcø̀n lòng gv́lshì dá ngí bv̀nlì wa we nø téwa vtoq nø vnvp nø gvray nøt í lòng íe wa lòng o. Vrá tiqciq nø ya mèpvng taq vl dø o vháng mvnshì ràe. Kristu ang vdòng taq té vháng mvnshì ràe wa. Mèkvt nø angpvng taq gø dvgv̀ng gø kadvgv̀ng gø vdu dø dvzaqshì kèní nø vgō í pè Kristu taq góng shvngbe nø shúngnøt vdòng taq tétǿng dvzá rò we íe. We o tétǿnglv́m, té mvnshìlv́m, vháng mvnshìlv́m dvpvt yv́ng kaq nvnggùn èzí we íe. Rvtnø nøngmaq nø nvnshø̀ nì we kà mvkún gø gvzà nvpcè nøngmaq mvkún nì o. Kadø cháì we ínìgø gvrayí nøngmaq svng èshònge. Jøng íe, gvrayí nø mvrà vdòng taq nǿm tuqtuq gvrayí shóngshìlv́m dvgø mví, nǿm tuqtuq mvrà vdòng taq vlø mì we rvgaq tø̀m vsvng rì kaq gvray nø gvzá shóngshì nø angcè lòngzà pè svng rvgaq tø̀m tvng dvzá rò nø yadø nǿm tuqtuq í we vsvng rì tvlē wurgáng tø̀ng taq shì nø vshø̀m ni wani taq zun nø deni nøngmaq svng èchv́ng bøshà we íe. Gvray nø wervt nø agape shóngnøt angkàng íe wa nø nøngmaq shø̀ nì we íe. Mungkà kèní shø̀ nò we íe. Gvzá shvla we íe. Rvt shóngshvng we vnvm rìe. Yakà ang jǿng dìnge. Deni nà kapà yv́ng kyaq nà nø nøt cv̀mlv́m nà hǿ mò we. O, ngà nø màpǿngv́m maq. Ngà nø yadv́ngte mvrà wvng bǿngà rvtnø ngà lvpat nø kagǿí gø mèshòng. Shvngø̀mré taq gø zøm mvdv̀m bǿngà. O, ya vdè vdáy vwáy taq gø ngà nø góng mvkvmshv̀ng bǿngà wa dø í we. O, ngà nø gani aq bǿngà rvtnø, gani vshuq bø̀n bǿngà rvtnø ngà nø deni yv́ng kèní lutshìlv́m nø màvllv́m mà. Ngà lvpat nø yadø didv̀ng wàlv́m íe wa we dvdvmshàì we tiq gǿ gø vl kèní nø. O, shóngshvng we vnvm pè, vnvm mè. Nà svng gvray shóngshìe. Gvray gvzà shóngshìe. Nà wedø í we dvhø̀ taq gø gvray shóngshìe. Rvtnø deni Yesu svng nà nà toshì taq. Deni gvray shóngshìe wa lòng svng nà, o, ngà svng gvray ang jǿng shóngshìe. O, gvrayé, ngà svng yadø í we dvjà taq èshòngà rvtnø gvzà owa íe le wa nø gvray kaq nà chà. Shànshér pvlàcèí nà svng dèzit dèzvng daq nø ya shvrà kèní nà svng lutshì we jejú èzí daq we íe. Í we vnvm rìé. Nøngmaq nø, nøngmaq kadø cháì nìgø gvrayí èshù ngì we wa lòng taq nøt mvshø̀ mì dø Yesu góng vdòng taq vháng mvnshì rà we, Yesu vdòng taq tétǿng mvnshì rà we nøngmaq rvcv́ng cèrì íe. Tétǿng mvnshì rà we íe wa lòng mòngkà kèní chaqdap nøngmaq svng dètánàì we í dø tiqchá. Deni nøngmaq nø tiqni nø tiqni Yesuò hí màvdòng taq nø tétǿng mvnshì ràì we gvrayò angcèrì íshàe. Deni Yesu lvpat svng yà ngì kvt nø pvlàcè angshí ang taq dv̀nzø̀ng we íe. Cv̀ngli góng laqyà wa we ang taq màvl. Wedø tiqdvchá deni nøngmaq gø cv̀ngli góng wa we laqyà rì tiqni nø tiqni gurì nø cv̀ngshv́r góng nøt mvcø̀n svng tiqni tiqni hvnshàì we rvcv́ng cèrì washì ràì we íe. Wedø tétǿnglv́m dvpvt gø deni gvrayí nø pvlàcè gø̀mpaq wa nø gǿ vrv̀m svng èzíe. Yalòng gø̀mpaq gø deni tasv̀ng tale nøngmaq yalòng tiq góng wa íshà we shvngø̀mrérì vrvngshìlv́m dvpvt èíe we íe. Wenø ngà wawa pvlàcè dòng taq vháng dvdí màshvla, nà tiq gǿ wa dí màshvla. Nøngmaq shvngbe nø tasv̀ng tale tubùm ke nø dvbvng ke nø shaqcv̀m gǿ kaq yv̀ng we nøngmaq nø tiqdø Kristu o góng taq Kristu í shøl we Kristu vgō í we Kristu vdòng taq nøngmaq nø té mvnshì ràì we íe. Yadø té mvnshìlv́m dvpvt, té tǿnglv́m dvpvt shànshér pvlàcè nø nøngmaq vdòng taq vl nø nøngmaq svng kadvp gø tvrà èshøl we íe wa lòng o. Vshø̀m taq nø yv́ng kaq lv̀ngdø̀m dang taq vl lòng o. Tiq góng góng køp nø angciq ang dvgv̀ng í dv́ngte sharín nø vzø̀m weí wa shø̀n we taq ya mìnkà taq yà ngò kvt nø ထိုဦးခေါင်းမှ အစိတ်အပိုင်းများတို့သည် အားဖြည့်သဖြင့် wa nø shø̀n mvyǿ we nø vgō kèní góng í dv́ngte nø vzø̀m we íe wa lòng. Nøngmaq nø vdè jórnònggùn rvtnø vdè dvzaqshàì rvtnø nøngmaq nø cúnshàì we mví. Nøngmaq cúnshàì we nøngmaqò vsak í dv́ngte nø deni vgō í pè Yesu Kristu kèní nøngmaqí lú ni we íe. O nøngmaq vdòng taq ana o power vl we gø vgō í we Yesu Kristu wa íe. Nøngmaq cúnshàì we gø, nøngmaq shaq vhéshàì we gø, nøngmaqò Gvray vdòng taq vlǿm rà lú nì we í dv́ngte gø Yesu Kristu rvt wa íe wa nø, o, yalòng taq shø̀n we rvt nø ang vdòng taq nøngmaq nø tetøngshì rà, ang kèní nøngmaq kaqshì màshvla. O, ya bìmtø̀ng kà shvbúng taq gø nøngmaq nø vgáy vkvt ang dvgv̀ng rì wa íshàe. Rvt nø dvgv̀ng yalòng nø angtø̀ng kèní vkam kèní nø svmi taq wurlv́m wa íe. Wa rvt nø nøngmaq nø Yesu taq kèní nøngmaq kadø gø tiq mvnit gø tiq zvgv̀n gø nøngmaq nø rvlshì màshvla, ang vdòng taq té rà we íe. Nøngmaq vgō í we, nøngmaqò gønshaq angkàng í we, life wa lòng zi we nø Yesu svng vdaq dvng wa dvjaq í nø shàe. Wa we dvdvm nøt taq kèní, wa we kv́m nøt taq kèní zv̀n dvtut nøngmaq lv̀ngdø̀m høq dí mvnshàí wvng nø Gvray mòngkà taq kèní tiqkà ní nònggùn lushàì we yv́ng kaq nà ròe. Shvngbeí Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng nvng mòngkà ìshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe svng pà mvrà.